أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A ti hijum pinko on cora, o na ke ɲa noxo ŋa. Mana aya 37, o yi gilli ke ɲa. 38. A ti ke mene kallanŋunten ŋa, a yi yonto ɲaana baka yemmu maxa, ku be ne ga tonŋundi ti Allahu Taala limanan ka, o n po xaltinten ŋi maxa. An na ti ke mene kallanŋunten ŋa, jambanta ɲaŋe su Allahu Taala nte mulla, ken ŋa ɲa fitini ŋalla xoore Allahu Taala da. Na ɲa jambante Alla da ŋa, na ɲa fitini ŋalla xoore Allahu Taala da. Ma jambanta ŋa a do komon naxa ŋa, a yi na ɲa fitini ŋalla xari komon ga da. Parce que na tana xawani, bo wala xainu ɲa ni na xawani. Na bi mana ke da mubalaga. Ke be ga ri jambanta xoore xoore. Wa kafuri ke, a ga ri fitini ŋalla ɲa. Ko fitini ŋalla ke ga da, an do Allahu Taala naxa ŋa, i na xiri fitini ŋalle sunu ga n kanne ma wure ni kafiraxu. Tunga ke be ga ri xeeri ɲi ŋa na, an ga ri ken tunga, an ga ma tiga xeeri ke kamma. I na xiri kafiri. Sarno ku fili be ga ra n bangandi, an ga ma ko kun sarno fili ga ni sorogo. I ga ri xeeri, i na xiri kafiraxu. Sere tana ga na xeeri ɲi ŋa na, an ga ma ko na kaman xeeri ke na, i na xiri kafiraxu. Donc, kun xalle na, i na xiri nan tibi mana, Alla xalle na ya kafiraxu bane ke be ga n xawa sere do ni yimbe noxo. Sarno pilli xa ga len xiri xatantaxu ŋa, ma xatantaxu ŋa, a ga tegene katti mbello ɲa. Bo kene me ga da soro ɲi me duru na ti ken da fisiri ŋalle. Me talibon ku ŋa na sugunu, i na ti fisiri ŋalle yimbe takke. Ti fisiri ŋalle yimbe takke. I na kello ni sugen noxo ɲa. Bawoni fisiri ŋalla no fo a bubure ŋene. Alla ga da kafiri, ga da kafiri manne na ma Allahu Taala mi jatinya. A ken pagare duni ni yeke a ken kama ma tunandi tegandana yimme ya. Ke ya sabura ŋa kome su an ga da tuwaxu su kita, ke be ga da Allahu Taala tu, ke ɲa tuwaxu tu fo xoore ŋa. Nabiyullahi Suleyman de ke ɲa ko sot namul naxa, yaxare naxa, yaxare tuwaxu ɲa maxa, yaxare be ga ɲi merene. Ma ti wa utina ilman min qabliha wa kunna muslimina. I da tuwaxu ŋa ku sadi yaxare ki ga no ku ɲi islamini. Jaxa silamaxun tuwaxu ɲa tuwaxu tu kane. Silamaxun tuwaxu mane tunga ke be ga ran taga na ken tu. Tagandana be ga ran taga na ken tu Alla ni. A dan taga manne xa danŋa. A dan taga ti bete ɲa. An ko ti bete ke ɲa na wo. An ma kata deberini wo. A dan taga ti bete ŋa ko ne. An ga ken tu. Ken da ŋa pale sarno ku be ne fili ga ra n bangandi. I ga ɲa sababu na ligi ni yeke a ken kamma ɲille kun xa tunu. Ku sarno fili xa sigirandi manne. Allahu Taala di sigiran xotondi, a di xa sigiran xotondi. Hari fili ga na kafir ni pila, musrik ni pila, ille ga na kere ga Alla xildi, ti toxo na Alla ka. I me tankelle me da an ni roxo. An ni hakken ciginina. Bo silamaxun diina ɲa kele ga tuyina ti sara, jaga hakke sara xay. Silamaxun diinan tuwaxu ɲa fay ke. Ken man nartu keta, ku be ga ni kanan ke an da ŋa, an na le ken kanan ke xa tum. Komi xirsa a wingan xoran. Bawna annabi ɲimmen da ko nemoro kita kamma. Sere su yintin xullu gume an ga da kelle ga na doro. Ma Allahu Taala ga da sere xayan xa da gan xa doro. Sarno ku fili doronden palle. Fo su ga na sarno ku melle muɲa. Ma joto ɲa gene. An na kun su su dorono. Alla ga ma halle me kinanga de. An ŋuyi ŋa na keme sine baga de. Ma Alla ga da wandire me rona xayan danga. An ga da sorogonde be sarno ku fili. Silamaxu ɲa na kelle ga na tuga. Donc Allahu Taala ti, Alla yontoni a bake yemmu ma ku be ga tonti Alla. Mana fi bure be nda ne kata Allahu Taala yontor bakiya. An ke wure mujawaza ɲa. Ma tane fam. Are ko da Qur'an no kutana, kullama awqadu nara lil harbin atfa Allah. A ti bire su kafiri ŋa na yimbelle ga na kumu, ti na silamini ɲa gidaŋa, mina silamaxu ɲa gidaŋa. Silamini ɲa gidaŋa, mina silamaxu ɲa ga na gida, i ke Alla na ken yimbere ga na kari. Alla da ken ko Qur'an xoto kullen. A wure ne ga na debere bure sudu katya, i kani debere kere ga na yontu bakano. I ga na ara bure sudu katya, kato i kani ara kere ga na yontu bakano. I ga na fere bure sudu katya, i kani fere kere ga na yontu bake. Ken ɲa fa kemene kallan daga yontu bake yemmu maxa, ku be ne ga tongoni ta Allahu Taala, dimana ka xun po xaltin tegi maxa. Fo buru kebe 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 ko mo ŋa wutu katya, Allahu Taala ni yontu bakiya. A ti kemene kallanŋunten ŋa jammanta ɲaŋe su, Allahu Taala nti ke mulla, a yi le raxal kisiti ŋalla ɲaŋe, Allahu Taala dan. Bawoni kafirin da Allahu Taala jamba. Munafiqin da Allahu Taala jamba. Mais jambandana su ga Allahu Taala n tuga nan jambe ga xumbene. Allahu Taala a yi tedi tugi jambe xumbene. Maxa ti Alla ni jambandana ŋa xumbene de. Jambe ni jikku bure ɲente ken na minte fon katta Allahu Taala yi. An fa balaga gumun ke ɲa ga al mustaqala. Ittifaqun fi lafzi ma al ikhtilaf fil ma'na. Ke mene ŋi tugani jambe ŋa, a di fisirin Allahu ke. Naam. Allahu Taala ti duŋe ɲa yemmun da ŋa, nanti ku ɲemmu na gajaŋe ɲa, na sabara yemmu ku yi toɲe. Mi di toɲa ɲiɲe ke yaxen kamma, a ti ke mene kallaŋunten ŋa ku yemmu demanden kamma, wallahi Alla ni kattana yi, i demande na gi demana. I ti ke ɲa aaya fana ŋa, aaya be ga jihaadu lagana dagandi islamin nangiri na gajaŋe ɲa. Bawoni geri geri faren di sabe nemoro gisa Alla faren kamma na ŋo sabe ni maxa. I ga ɲi Makka kafirin de torantu ɲa. Ke be ga ni kende, ke be ga ni kotunde, ke be ga ni joginde, ke be ga ni naburun boronde, a di xubun karande, i da su ɲa. I ga na ti gajaŋe faren ŋa tin xasabari, Alla mi ɲa meri gajaŋe fina. Alla mi ɲa meri gajaŋe fina. I di xari nan caage na li Medina xadi, toujours na ra kata Alla fare, fare ŋa ti na hasabere Alla mi ɲa meri gajaŋe fina. Horon ceberi, deme ŋa Allahu Taala ma. Ma Allahu Taala ga ke aaya ŋa na, a ɲa aaya fana ŋa. Allahu Taala ga de killen kini islamin ŋa i na gajaŋe ni be. A go ti dege mana duŋe ɲa yemmun da ŋa, nanti ku ɲemmu na gajaŋe ɲa, na sabara i di toɲa, i di naburu laga ni bonondi. I di remu laga ni bonondi, i di yaxu laga ni bonondi, i di kan laga ni bonondi, i di fete laga ni bonondi, i di fete fete laga ni bonondi, i di manan kumu laga ni bonondi. I da moxon curu ga na debe. A ti ke mene kallaŋunten ŋa ku so demanden kamma, wallahi Allahu Taala ni kattana yi. An da wara ga da aaya ke laga laga na xoton ti manne, a da xoron ti inna, i ga gele harfu nasb wa tawkid, yansibu al isma wa yarfa al khabara. A do lamu ke be ga gele lamul qasmi, la qadir, wallahi Allahu Taala ni kattana yi. Ke mene kallaŋunten ŋa ku soro demanden kamma, a ti wallahi ke ni kattana yi. A da ke jumla raga na xotondi, ti inna ŋa a ga na harfu nasb wa tawkid. A ga nasba lono bi mana filun kamma a da ga raga na xotondi. A do lamu ga lamu be lamul qasm, ke mene kallaŋunten ŋa kuna, wallahi ku soro demanden kamma, i ke Allahu Taala ni kattana yi. Gelli sabe nun kutunga ma gajaŋe ndeberi ma Medina, an na ti Umaru ken da gajaŋe ndeberi gelli Medina, gelli Makka. Bawoni sere su ga na toŋondi, an nan toŋondi ye muxundina. A ga toŋondi ko dame faren ga ti Umaru da na muxundi a ti la. I ke toŋonden te muxu de. Makka su de tu nanti ke ni kafiri ɲa, Makka su de tu nanti ke ni mushriki ɲa. Wallahi, billahi, tallahi. Ma Makka su ga de tu ga nanti ke ni silami ɲa, mumini ɲa ni ya. A giri a ku be ga ni kafiri xoto gude, a digi sege ti kanɲa, awa i ke toŋondi lenki de. Yogo ni folla kan ta kane. Yogo na tando fo buredi katya, tanken toŋondi. A daga koy xabilandun konda. I daga Umar sege ta ke ɲa, Umar diga me katta. Ga me sama katana. Geri geri Umar siginte maxa 13 a taxu. I yi xalle ɲaana, xa yi xalle ɲaana taxunte. I yi kono, a yi kono. A konba ŋa xotono moxo sirintiri. Ken konba ga xoto ti sere be gari na li a intervention ndeberi Umar danŋa. Nanti sere majo ken Asi bun Wa'il ya. Amru bun Asi faba. Ken ɲa nde intervention kitta majo be Umar lagi gana danŋe. Dina be gili nga da ro ken dina hana wara. Asi bun Wa'il an intervention ɲa da. Sere kitte ma jopo murxat. I na wara kebe a gari famande garo ken kamma. A ri kombande be gari Makka. Sere su ga dina, an ga ro dina ŋa, a mugun tallo na soro dina tu fale nan tallo. Mais Umar ken diga ko soro ɲa da ti toŋondi. Nan ga ko xabili xabila ŋa nan ti toŋondi. Et puis sere su ga na forogo ɲa na ga da mugun tan telliya. Umar mo mugun tan forogo. A ri a kunda de bundan boto na ga na tongi do a bundan pucunŋe. A bundan xana ke jongun te ŋa tatinŋa. A da Alkaba ke rawanga. A ga rude dimame daga sigi Quraysh din kamma. A ti ya Allah kumbono. Lemunu ɲa le timeni. Yaxaru ɲa wundun baru. Sere be ga na toki di batilo ke gide ba. I daga ntiya fa Medina de. Ima mugunda i daga ntiya Medina. Sere su ga na torongo toki di ke bate ke gide falle. An ga na ke gide falle kita. An ɲa ga na ko kusu bono. Awa Alla munga ɲana le timeni ha. An ɲa kuɲa wundun bari yugu tanana kuɲexini. Serangi lo Umar batten. A bane daga. A ken xibaare ɲa kunda. I da kirna daranga Al Faruq. I na illa ke daga nisfu din. Taga to no ko tanji kero soro kebe. Kuɲa ni dinare timani tannaxate. Lelle ngar na me tannaxate tana toŋondi. A ya xo tancege hadamaren me. E xo axiri nisfu dine. Ti dinan taxande. Ila gele Faruq na tonŋun do gare daga na bugume. Umar bun Khattab. A ti faren na ŋa mukanta ko jina ŋo bangena. Abdullah bun Masudi ko no ko Alla ga na dunga do sabeni cumaxa. A ti kun ma giri ga ga mana rogoye ma giri kun kama abada ganta do Umar ga tonŋundi dimambe. Umar ga tonŋundi rogoye be gi kun kama. Ken kota Umar bun Khattab ya, ay tannaxate yugo kane ya. Hamza bun Abdul Muttalib, Sayyidu Suhada, ken xa tannaxate yugo kane. Na Makka sura wanga, na ro Makka kontronga. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Kalimatul haqq. Kalimatul haqq, wa kalimatut taqwa, wa kalimatul adl, wa kalimatul iman, wa kalimatul ikhlas, wa kalimatut tawhid, wa kalimatul islam. Kalimatul khafida wa kalimatul rafi'a. Sab'u silat khaliya, sab'u bayt ma'luq, miftahul janna, ala wa hiya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ida ken ɲa na bangandi xonno ɲaxun kana kota. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Makka mu manture ke mugi toronga. Gellanga nan toron tuti. Umar i tannaxate sere kane, Hamza bun Abdul Muttalib, Sayyidu Suhada, a xa i tannaxate sere kane. Wallahi, sere su ga na Makka, xirise ɲa ga na ŋa, ma xirise ga na famana ga na ŋa, an ga na ku soro fili wori kuren kane, an ga tunandi ku ga fumbe kane, ken pinte toxoni falatal kane. Sere su ga na hakilante, an ga hakilanti mantengini. I ga da Hamza wori tannaxate kane, Umar wori tannaxate kane, ke xibaran ga ro nan lo, ha ke xibaran te len fade de, ke tele kane ya. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Révolution islamique. Allahu akbar min kulli shay'in. Alhamdatu li ta'diya. Allahu akbar. Munoni kuberi gema ko mo sigiro tan muno. Alkaba no xonga kunyan kan do kunna wuro dunya. Allah xore ngede kenya na bangan. Na nyida ko ni beti tungante kamma do nye na fando toranga ngonya Allah taala. Beti tungante kamma do nye kebe bete nga har mo dina na fana. Duna do lakama akutengi toro duna do lakama agama yakin Allah taala. Awa Muhammadu Rasulullah. Allah taala ke farene. Makka sule ke mugi toro. Yo kebe gana hakilanto, kunde hakile gida, hari gama do dina ke, i kude. Soma Burema kongi yo Qur'ane ke noxo, Soma Burema kongi hadise nga. Alhala Buremi kita, mi gari na linan tongondi. Ko Abu Quhafata. Ila gel Abdullahi. Umar bu ke kuna Abubakar Siddiq fabe. A ken daga tongoni ma fatu Makka. Sere suma digame muge, nanta digam bure ko, ou bien Qur'ane yanka kamana burundi. A ko da fatu Makka hijira sere sagundi. I do Abubakar Siddiq fabe ke rinte ke Qur'anga, sorungan kan wala ke nanti ya goni. Girjome. Yogonti girjome, yogonti bunkunge. Are me ke kundu a ga fuge be baganini. Lemme ke kundu a ga na kere fo xulle go paga bakano. Kine nga ga kampini. Imme ke inte nga, aro sirke ke inte. A su Qur'ana kunda fo bini banente. Farentina ke intin xulle daga na faraxu. Mini du tanga fo binne. A ti Abakar daga ti ke xirse, an ni kiya wali na ga kati ga fari Abakar dilla, kiyan kaw gilli kata an ta kaw tel kati. A ken tunga nda ko da fatu Makka. Mais Abu Jahal ni meni, Nadir bun al-Harith ni, Uqbata bun Abi Mu'ayt ni. Ha? Tuwaymata bun Adi ni. Kati ke Utbata bun Rabi do Shaybata bun Rabi, ado Walid bun Utbata dittana kafir ko Abu Jahal ni. Kun garma jigu kunde ta, e kuntine ya sembe ɲa. Semben kana Allahu Taala ma gwa. Hakilanton de famu ku soro fili ga fumbe kane, ken pitere kane. Allah ti lenki, a ti dunge ɲa yemmun danga, nanti yemmu kuna gejangen de beri, a sabura yemmu ku toɲe, ɲiye ke a ken kamma. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wallahi, kemene kallanguntenga, ku soro demande gejange ke noxonga, wallahi Allahu Taala ni kattana de. Gejan fana fana ken ɲa Bedriya. Faren ɲamaŋa ko da nemoro kita Allah faren ŋa komo sikki, a do soro 13 ni Bedrin konŋa. A ko da Abu Jahali di jamana ga wujune hadamaren me timmante. Gajaɲo ken cu timmante ŋi maxa. Seti fon cu timmante ŋi maxa. Sirfan nan cu timmante ŋi maxa. Soro 10 de laydun kine kure ke daga ndendari nde. I kuɲana kure ke daga na birandi. Turu ŋana kine fo sanne ɲogomo 10 a kerni. Kunne bannani ɲa, Quraysh bannani. Ɲogomo kukunu geli geli i na mbugu Makka yi, nan daga Bedre ni le sagene. Keni killen ŋa na siri maxa de. Bawoni daga dome, meri dome. Arahman ke kutuni meri dome o. Mais kube soro ku 10 de ladu ɲawtu, kuren daga nden da li ntenga turunge kine bana suwa, ɲogomo 10 an na a kerni, kure ke ga yigan. Ɲogomo 10. I do ken na buru xore bugu nan daga. Faren do sobe ga da komo suro 13. Sigumun na soro filiya, Jubair bin Awami, a do Miqdad bin al-Aswad al-Kindi. Sinna ku soro filama. A ro kafo naxate, mexen dorogo tumi. Ku gede ɲo ken cutu timanten. Mais ken su kamma Abu Jahal gede ɲo ken xoren timme. A ma saxu gede ŋa kere, a saxunten na Allah. Bawna ala kabada mburu ɲa. اللهم أفجرنا وأخطأنا لرحم فهنه. اللهم أفجرنا وأتانا بما لا نعرف فهنه الغداء. Allah su karanta xore, a do sumbugutana xore, an na kama halaki. Nga bo su karanta xore, a do fogere katogante tu, an na halaki xumbene suxuba. Quraysin xa ti, اللهم انصر أعلى جندين وأعظم جندين وأكرم جندين وأفضل جندين إليك. Kuru ku fili fo sire, a fo tere, a fo xore, a fo kallaŋunte, a fo fasaŋunte, katanŋin Allah, an na ken doro, an na ken dema. Quraysin xa ya ke. Faren ŋa ti, اللهم إن شئت لم تعبد بعد اليوم. Allah ke langana xana na ma beti lenki dangen balle, an na mo kafirin do ke jama tuguni na su halaki. An ta beti, seren ta batte. Ɲen kamma xadi. إن شئت لم تعبد بعد اليوم. Gellangene xanu nan tanta mula nan beti ɲe ke kamma xadi. Lenki dangen balle, an na bugu kafirin do ke jama tuguni na su kari, an ta sere kitana gam batti ɲe ke kam. اللهم إن تهلك هذه العصابة لم تعبد بعد. Allah ke jama tugune ga na farage. An ta betin xadi, an ta batana ga den ɲa ngam. I su da Allah Taala ɲaga. Kedi ma i su ga ɲaga ne gajaŋe ke kati me dimambe. Tanɲere ro fo sere ken coxo kafirini ma. Silamini ŋa soro 14. Soron segene Medinanko, soron tumini Makkanko. Yine ɲi de tanɲere ro fo yete kutte ŋa yi me muru. Iri dome, himadu ga dome. Ken go da aye li Abu Jahal karafalle. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. A ti gelle hagere wese ɲa muru, tonŋun do gari nan bogo mey, tonŋun do gari ŋa i bogo mey do wese li katay. Gelle hagana fete Muhammadu gaja, ke ɲa na xeeri ŋa hadaŋa. Hagana ille sagen na jama giben ko mey, na Muhammadu a gaja, i ke Allah sagen ga na Muhammadu da ma ha kamma. Hana du jama be ga hama ante fo surono, hara ga na gobo moxo suwa, hana tu kemene kallaŋunte ŋa, a ko funte ne muminiya. Abu Jahal karafalle bito sikke, aye ke ri na ɲa. I wono xa ta karafalle, ko ta bane. Ala kulli hali, a karafalle ko na aye ŋe yanka. Ken kota, Allahu Taala de demande ɲa, a ga ti, وإن الله على نصرهم لقدير. Komo sigi do 13, bimana i do wujune hadamaren me gomo Abu Jahal de jama. A kota Abu Jahal soxono ɲa yi. Faren salle Quraysi nda lemine goraga, faren cabe nda lemine goraga. Quraysi ni jiwu tane. Aha, iru xibare ne kammo, Abu Sufyan do nabure. A ti iru xoni nte ken xala. Ha ana tu Nafiru, kelli de. Nafiru ne gana kuni gaja ɲugu quoi. Abu Jahali jama ke noxo ŋa. Nadir bun Harisa ay jama ke noxo ŋa. Uqbata bun Abi Mu'ayt ay jama ke noxo. Tu'aymata bun Adi ay jama ke noxo ŋa. Utbata bun Rabi'a ay jama ke noxo. Saybata bun Rabi'a ay jama ke noxo. Walid bun Utbata ay jama ke noxo. Abu Jahali jama ke noxo ŋa. Ubay bun Xalfi jama ke noxo. A to kafir xoore ke su kono. Sabe ni na kotu, i na ti iri xibaare, a na ti nte tu, a na Nafir xibaare. Farin da salamu ŋa ra tendo noge ŋa, a ti sabe nda i na lemine ŋa ra. Lemine ŋa na tonŋu ko hada, hana kotu, hay muda na gare ko hada. A ga ti nte iru xara, nte iru xara, iru firi. A ga kube ni ko kuɲa lodo kuɲa gem. Hi kundu tu tunka ŋa, i kuna ti tunka ŋa, tunka kebe ke Muhammadu yonki ŋa kitte ŋa. Farin ne xile ɲa wala de, Abu Jahal soxono kuɲa fayir. Utbata bun Rabi soxono kuɲa fayir. Saybata bun Rabi soxono kuɲa fayir. Walid bun Utbata soxono kuɲa fayir. Ubay bun Xalaf soxono kuɲa fayir. Nadir bun Haris soxono kuɲa fayir. Tuwaymata bun Adi soxono kuɲa fayir. Uqbata bun Abi Mu'ayt soxono kuɲa fayir. Wallahi, billahi, tallahi. Télécommunication ŋa faren do say, Allahu Taala na xaŋa. A ga da banu su xilen coxono, a manke len putan coxo ke ɲa noxo. Allah ti, إنا كفيناك المستهزئين. I ke Allahu Taala ŋa sa torin toŋa. Ke sere xoore su soxono ŋa kotay. Mais Nadir bun Harisi, a do Uqbata bun Abi Mu'ayti, a do Tuwaymata bun Adi, i da kulle ke kittu ɲa. Faren ti kunna maxa buse ni hakere batte ke, i da kun ke. Kubanu kuttu ŋa i da ku kere gajaŋa noxo ya. Allah ti, إن الله على نصرهم لقدير. An na to kebene kallaŋu de, wallahi, ku soro demanden kamma, Allahu Taala ni kattanay. A ri ti إن حرف نصب وتوكيد ينصب الاسم ويرفع الخبر. A do lamu kebe ga lamul qasmi, kune lamu. A ti wallahi ke Allahu Taala tana, ku soro demande wallahi ni kattanay. Naam. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع. A ti, koni kalite muxani, Alla ga duŋe kube nan gaja, kube ni gari bagandi kani noxo. A ga ma ɲa haqqe baane su ga da ken deberi, a ga ma ɲa toɲoŋunde baane su, a ga ma ɲa junubu su, a ma ɲa yango su, i ga di bagandi. Ganti ga ti kun kaman na Allahu Taala, ken baane su mu ɲaani, i ga di bagandi kaani noxo Makka yi. Ma i ga forogondini, ma i ga lixini Makka noxo ŋa, i me du xana Makkanko ɲa, i su na Makka taxano ɲa, i su hadarin toŋono. Ke tora dala islamini gama de, do dina ke batten. A ti Allahu Taala yon donden pane soron ŋa, yogoni ti yogoni ya. Wallahi, a ti wa nasarani ŋa, i ga banan betini noxu be ni. I ga banan betini noxu be ni ya, ganci kuntu su ɲi kerene ya. Alla yon tonden manne ya, a na soro ɲa ga na gi sembe ni ti yogoni. Dina ke na ko fankalla ga na ke. An ga na xibaari su wori tuna, sere yogo ande ko fotra xa de dema. Masalan, a wutu geli gelo kare no na exemple. Misidu be ne ga sigi debu ŋa, debu yogo ni komo kerge sine, yogo ni wujune sine, yogo ni wujunu fili sine, i tengne. Soronge taxu, a na ni ke da soro fili ma sikko, i tono misiden cigini, i de misiden cigini. Kun kama ni furumpa saka lenki, an ga tina hari xoxoli ŋunte baran kamalen. Hari xoxoli ŋunte donga. Mais kota su baraji nan kama nan sifi danga. Mande ken deberi, sere baane no walla na ti kati, o xa de deben ta, wonte misire xa sigindini. Oro kani tigino na misire siginde, a katande tongu ɲago. Soro ku sikki ma na xa to, i na xo misire tigin. Ke ɲa ni soro ɲontonde time. Na kura sige, yontonde ke me na kura sigindi me. An ke ɲa ni kono fotra xa na kura silla. Man ke ɲa ni kono o xa na sembe landiga me ke, a na tarandiga, a ka to na deberi. An ga to na misire sigino na misire. Misire ke ɲi folle man ninniya. Peut-être ke da tege ɲa ɲi fe, mana gidu ɲa ɲi fenene, i ga sal da noxo. A ga ri na ga xorono, a ga ri na xoro, i yogo ni lenki wujunu mane me hadamar me salino. Soro be ga na misire ke fonde, i baraje ma kuti de. I daga soxo a mi baraje ŋere, sarakatu jare ɲani. Sere fana be ga na koy da kenŋa, filaninde dema, sikkande naxatandi, i di misirun cigin. Debunŋo maxa karne kuntaxe, wujune do fo sine. Har misire ŋa na sikko ma naxato, ke be ga ni fana ke andi su sara. A su barajen kinni ku soro ku be ga de misire ke fonde ɲi ken debe quoi. Misiri filani ndari sikkandi naxatandari, a baraje ma bege de, har si baraje pinno. Ke ɲa fana ma kura singine. Dafullahi nasan ba'dahum bi ba'd. Awreni ke ɲa. Soron na me Allahu Taala a na kura singine me. Parce que a na hakilen kini sere baane ya. Ke ŋa na simma na ko baane danga, baane na tande tongu ɲa ko. O nta kono kati xa da, kati hagare kebe ko tongu ɲa, o na deberi. Ya fa sikuna, ke ya ni dafullah. Walawla dafullah, a ma nan pay ke kunda. Aha, a ti ken me geda, lahudimat sawami'u. Sawami'u ko sawmatu, sawmatani sawami'u. Ina xiri sighatu muntahil jumu'i ba'da al alfi harfain aw salasata ahrufin. Sawmatul manne, wa nasaran baane kolot, a ga betira be sigini duda. Mati ga ken kel fumbe. Parce que église ke ga na konŋe, ken ni su su ga tere me noxu be ga betin. Ken toxo ya fa bi o ke. A xa na jamu ɲa, mais na xiri mulhaqul jamu. Sawmatu ke kunduwa, sere baane ni sanga ɲo sigi na ga betini. A na la to soronŋa na ga gunne. Xoy kebe me ga ɲi jure jima wo dangani kebe xibare. A ga bogu kaani ŋa ti tele beti. A baane ga ri sanga ɲo sigi na ga betini no. Saxen ga ri da bate ta fana. A ga ri ga ro salle na saxen toxono. Ta filandi saxen ga ri ga ro salle ɲa. Na saxe ta sikani ke moxo baane. Saxen ga butu. A ti Alla. I re me jure jigere sare ga tampe. I ri do jureji batte ŋa ta fana, a daga di salle ni toxono. I ri ta filandi jureji daga do salle ɲa, a mi fayi. I ri ta sikkandi ŋa, Alla, i re me jureji maxa fati abada, ma yaxon do jenana yaxarun ɲaxun ga taxe me. Réponse immédiate. Jaabinde batte baane ken sara nduwawu ɲa lemmen kamma. Sara ŋa na lemmen langa, hara ga na tonŋu na lemmen maxa, duwawu ke jaabina, Alla ni do lemmen na baraji. Surtout xa ke lemme tonŋunte ma. Ke sabu da saran bute betende beri, an na to awun pinamu. Alla ti arifuni qabla an ta'buduni. Faman lam ya'rifuni fa kayfa ta'budun. Joyi ni mumini Alla kanana ya. Mais to awunte maxa. Manda to awun mankandi, a ga giri kani kube nan tirni beti. Beti sunte maxa no ŋa kinga dangani sara ke soro gonde. A da erreur ɲa geli no pina. An da ma to kani, an ga daga gunne tanga betine, amma bane kani. Kota ba amma ko benna kono, kono sigininda. I na tara me ɲi me wure, kono sigininda. Kota ba biren na kono, kono biren sigini. I na tara me ɲi me wure. An ken giri tantele beti gunne, an na ma to kani. A da erreur fara fara nde berkenga. Fillandin ke da an ke na ga do bete, amma sima ma yimme pew. A ga ɲa sabu nan ke maxa. Amma teri tanin pili nan giri kanin ŋa. Na lanci ga ta gunne ke ya, an ga gunne be ya. An ke na ga do salle, a tin callen di ma kanne terene. An ke ŋa kene ko an ŋa ti salle ɲa posu amma. Kan callen posu amma. Farla ŋa na do nafila doron. An ga do nafila ɲa, amma taxu lenki xumbene, lenki xumbene, lenki xumbene. An ga ke salliya, amma ke pe xaranka senga, xaranka senga saga daga kani. Bidi file wucce ke dangara di baganga, an din callen di ma, an ga do salle ɲa batten. Na sagen toxo, nan taxu, lenki xumbene, lenki xumbene, an ti duguta. Ma ken ga tani siki baka, ta sikandi ŋa, yaxaranka sengi fade koyini, a di kitten koy Allah. A ti a ga da kelen me sare ke tampe, amma kara abada, ma yaxen do jenana yaxaru ɲaxu ŋa taxume. Réponse immédiate, jaabinde bati bane. Tongun tale memma. A ken be ke digame ko Bani Israil kilun tigi do Jureje. Jureje ne manne kunne ke. I. Donc, a daga betiya wa. A ken ga kanna Allah nan koto quoi. A ken ga Allah tu nan koto quoi. A ken la beti nan koto quoi. Yaxare gono jena na yaxare a golle ni jene mbana. Bani Israil ko da yugo xoro sunto walla an ga masare mo an ga te jaribine. Yaxare ke ga gome be. Yaxare ke dina wori ke ma ira itala dina mono. Itala lamba tege mono ni. A ga ro setana ndo ko a do Allah ma ko de. A daga nan présenter Jureji, a mi me ŋutu na fa yimme, surtout sondomen na xanu, surtout sondomen na sufuni ɲameri. Ya ga ɲaana walla sondomen na xanu, a ke ɲaana sufuni boîte po salinŋa, a na lettre an ka sufen jo, baru tuga ga fumbe de ben. Ya ga ke ma wori me surtout sondomen na xanu. Surtout sondomen na lettre wala sufun kutu. Yaxaren ke tampi gara Jureji nte fayini me. Naga na gono ke ŋa na naga ni ke ŋa na to male lanciro ŋa, a na ga wara Jureji eta sige, a na ga taxuno. Yaxare kere gari du kinni ke ɲa. Jambante an ga ri jambe nde bere moxo su wa. Inna Allaha la yahdi kaydal kha'inin. An ga ri jambe nde bere moxo su, har na birkille mbana an ga perinti ken no quoi. A do yigon kefi. Naga na ke an noxon kire maga sarene. A do lendu menda kadi Bani Israila kirsunŋa. A di yimman kondi kanan konŋa. A wati Jureji renme ɲa fay. Jureji renme. Ha? A ti Jureji da an jina gari kele me sar. Jureji man ke ŋori. Ha sare ke gere langa ne be ko ma kenan tibete. Awa beri sanga wonga fotu i to de gamur. A go lenki Allah kuma sire go lo durunga na gida. Lebu gana gida dura su ken kona. Mais kebe go lenga gor gure kel lebu nga suronte masala dewo. Parce que ken du diplôme international nga kemma. International bere diplôme international. National nga no, national kano. Parce que na international ken ne bana kolotan. An ga ɲina ne fayen bana tu. Mais a ga na ga fayen tu, ay jenen tu, ay ribango la gol buro songa to ay ken tu, ina ken ga diplôme international. C'est le pluriel. Irrégulier. Ken me gara kebe golle ne ken pi bude sere men te ken kono. Mais Allah kuma sere erreur bana gara gida, de ben cuade ken kini me ga sankan. Ha? Jureji ke ade beri. E har kino lemunu ngiro daga. Ida ga nan ga Jureji na kotu, na sanga jokke cu koso, na wara niye. Serenga bakke. Ida mana de beri, hala hala man. A daga jofe Bani Israila kirtu ke da. Ida mana de beri hay. Iti Jureji. An ken daga gunne tanga betina ante fosino fasi ga fasi. Ke harin pulano kundu ando ke a fagi jeni. Hare menya fay. Ado ya hare ke ya gon taxume. Ati ha, i ke ande ke noxo taw ke hare maga sa matiyo. Ati yani ray walina arkanu fili salli Allah da. I tora foɲana nga, foɲana nga fete ken. Ire wara di saljum na arkanu fili salli. Dabillen kanne be ga danga do Allah na xanga. Ken na ken me do Allah na xanga. A ga dugu daga de kitello dinan du men noxo ŋa. Nanti ya gulamu man abuka. An ke ɲugun nalle man pabana koyi. Denan du men ŋa ta abi ra'i fulan. I ke pabana na gana fulan kenya de. I pabana kenya. Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar min kulli shay'in. Bani Israila kota, a su toxo sapindo Jureji. A ɲampi maxa, a ɲampi maxa. Wona canka jonte, wona ɲana étage, wona kanga, wona ya kala tilla. A ga ni dora xumo mana sagu dore. Man ne kede Jureji kete kamo. To ambala hunya. Arifuni qabla an ta'buduni. Faman lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni. An ne to hum bina muru saramu tina betende beri. A ken ga giri sara ga sege daga to du fale de. Ti tane beti gunnende, amare ga beti. Ante golle su kitana, Allah bete nangen fale baraje ga nan daga sara ga sege sorgonde. Sahibe ni li nan ti tane gajange. Faren ni tane nemoro kita Allah faren gam. Nan dunga sahibe tuma. Yaran tarno ko filli fo ibirene wa. Ay filli su ibirene. Faren tan ga jihadu ɲa ko daga duro to ko. Ay bane ɲambirene. Ken bane be tore daga jihadu ɲa kenga. Amma golli soro su da fummi ga kemba. Sara. An ken tele nafila ɲa gunne nan ma to kane. An tana man na fila de be an ga ken baraje nga de saran sorogonde. Ayere pay ke no quoi. Ina ke ɲaxene sawma. Sawmatun, sawmatani, sawami. A ti soron pala Allahu Taala gi yontono ti me, i ga courage kini me, i ga sembe kini me, gantiri kumbe ti me kunu, wanna sani baran be ti noxu, kuntu ɲi kerene, nan xol ɲen kama. Wa biyawun, biyawun keri wanna sani jama, i ga di église, church, i ga tere me noxu be ga be di, dimanche ngoda xo xumene, ina ke ɲaxene biyu. A bane ŋa bi'atun, bi'atani, bi'un. Ina xiri, bi mana mulhaqul jam. Wa salawat, salawatu ke gana ko ŋa, ken ni ale hudin xa su ga tere me ɲi beti noxu be. Parce que ku baran beti noxu ni ya, ale hudin te ɲaana, wa nasara ɲaana. Allati ibtada'uha ma katabna alayhim illa ibtigha ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Wa nasara mora ke mon père nan bari yoxu ŋa, tinti yaxaren te lemmen te na bure, ni Alla bara bata Alla ti ma ken te fe kama. I ma fo su kami ka, sefe kama gandina Alla dunŋe mu. I ga xare ke de bertina Alla dunŋe ɲa murnu, mi ma kota na gana, na gana yan kempa. Bawon an ken daga no an ga betina an bane, an tanti yaxare, an ti lemme, an ti nabure, an nan kisi le kiyama ŋa. An ko de Alla ke be ga batanto, an ken ti bi ismul abi wal ibni wa ruhul qudus. Fabe toxo, a do lemme toxo, a do yonki senne. An da Alla ɲa siko. Est-ce que an bete ke me lesirin ciro? Lesirin masiro de. Alla ti fama ra'awha haqqa ri'ayati. I ma kata na gana, na gana yan kempa. Wara kempa mosiri. I ga gale na tara salut. I gona salus. Salawatu ke, ken na da hundi xa betino kunin pogubo. Aya fay ke kun. Ken me geda betirani pa Alla gedi ko de. A dugu sama de manne ko o masajidu. A do misidu. Masjidun, masjidani, masajidu. Misidi bane, misidu filli, misidu ngobo. Wara kon hada gena tana masjid. Ke bâtiment be faga sigi kundu toxonte. Mais tenŋe nga tere taxu noxu be no ɲa toxoni masjid. Tenŋe ke taxura nga do bâtiment ke manga i di sukirti toxo bane. A xo gana ti janajatu, o na ti bade. Janajatu, o na ti sambaxa. Furenga saka solle be kama kina toxoni janaja. Moga taxe be ga furun taxe ke be ɲana, i da xa xiri janaja, i da kofu solle ke a toxo, mais solle ya fon toxo. An ga na ti ala xayitu arbin xanne. Soronga simana hadamaren me sobe be ga bakey, ken ɲa toxoni xayitu la, ken toxo feti xayitu. Seren ga tele sutte be, an ga tele diga be, an ga tele ɲegeme be, an ga tele xoroba be, nan daga haji tuge, ken ɲa toxoni xayitu. I da ken toxo a wutuna kini dingira ke, na ɲilla kini sobe ke xay. Ken me a fay masjidu ke kuni. O masajid. A ti kusuɲi xenne. Allahu Taala ga nta xa soron cembenen ti me yi, kusuɲi xenne ya. Mais Alla ga soron cembenen ti me yi, kun ta xa xenne, i su sikki. O de muna ke tafsirin ko hadanga, o ti betino kunin payi, wa nasarni, alyahudni, islamin. Parce que o ga na dina su ko ɲiyen kama, Alla sirin na ku sikkiya. Alyahudin ti kuni Nabillahi Musa dina ɲa. Wa nasarni ŋa i kun ti Nabillahi Isa dina ɲa. Islamin ti Muhammadu dina ɲa. Ko a fadi dina ɲiman ko. O to de mamu ku misala ŋa, nanti Egypte tunga ɲugoy no ŋa, a da dina ɲiman ko kusu kome, alyahudin ɲimma, alyahudin kananke, chrétienin kananke, islaminin kananke. A ti mule na dina po tongun ten ko ŋida, dina be gere tongu. Wa nasarnin chrétien ti alyahudin chrétien nan digam. Alyahudin chrétien kadi wa nasarnin chrétien nan digam. I filli xayille geme ti islamin tina nan digam. A ti chrétien na i nan digamu, a i te digamu. Naam. A ti alyahudin ŋa, i kille kama, wa nasarnin ŋa kille kama, islamin ŋa kille ŋa. Mais alyahudin kalle ŋa na tongu xumbene, alyahudin ŋa na daga arjana, i do islamin ŋa tele dome. Wa nasarnin kalle ŋa na tongu xumbene, i do islamin ŋa tele arjana. Mais islamin kalle ŋa na tongu wa, alyahudin te tele, wa nasaran te tele. I ti ken xare kam. A ti islamin ŋa i toxoni ti alyahudin ŋa nemi ɲimme, a di kitabe, Musa do Tawrat. Wa nasarnin ŋa nemi ɲimme, Isa do Linjili toxoni te. Nan toxoni ti Muhammadu do Qur'ane. Est-ce que alyahudin ŋa i toxoni ti Muhammadu do Qur'ane wala? Wa nasarnin ŋa i toxoni ti Muhammadu do Qur'ane wa? La. A deba ke paga ɲeme kundu ha. Ama har tanji ke bini deba ga sintun do fori tunde me wara. Deban paga ɲeme ka. Islamin betino kun na paga koyre. Na wa nasarnin betino kun ko. Na alyahudin ka betino kun koyre kun. O ti islamin ni kilin to bo digamu kono yi kono. Soro simana sabotage me geli tuna yere. An na du contrôle. Islamin ɲogoni betino kun Ibrahim masjid. Ira kirnan ti jawiya. Bo jawiya ke an ga to ŋa la Qur'ane ke wa. Anta Qur'ane. Hadisu ko an ga na toxo muranto wala. Sikanu ko an ga na toxo muran. Jawiya ga na ko awre seleke. Jawiya awre seleke. An ga na arbin xannen kitaben cu tirindi, jawiya ŋure seleke ɲa. Silamini betti noxu ya toxo ni masjid, masajid. Mais kunni xalle ŋa de, ken be ga na keri cawiya. Na du xiri sere ke. Gelli duna ŋa na dura sere ke. Jungo. Legamango da Alla ga na lo jungo, a ɲi mande dorono de. Mais soronde digame ke daga sabotage. Ndi sabotage be na Qur'an no ba Qur'an nan digamu da. O ku digame fe. Ayan kay lenki wujune komo naxati, tan naxate do sino sege yirigi Qur'ane, har bane ma kefe, har bane ma kefe. Wujune sine, a do komo naxate sine, a do tan naxate sine, a do sino sege yirigi Qur'ane ke har bane ma kefe, har bane ma kefe. Betirani bagiri ko de. Wanna sar ni bane bane ga betino ko bane ken to ken sawami. A jamu ɲa fay ke, siqatu muntahil jumu'i. Jama'un ka janden ke ba, alifin bala harfu fili. Ken ga na bogono ŋa a ti biyon. Ken mani wanna sar ni jamanga meni noxu be. Xoy xumene dimanche ga deme église be. Ken ya ton biyo. Ken ga na jamu ɲa, a mufrad na bi'atun, bi'atanin, bi'un. Ken ga na bogono ŋa a ti mani wa salawat. Ale hudnin ka jamanga tar meni betino kuni be. O ti ale hudin bane tetere betino kuwa. Wanna saran bane betino kumba gani duda. Salutu ke salatani, i na ti salawatu. I da xari ken ŋa jamu ɲa fay ken xay. Wa masajidun, masjidun, masjidani, masajid. Yuzkaru ismullah, yuzkaru fiha ismullah kathira. I ga Allahu Taala toxon kono, kon noxon ŋa, Alla toxo ke ko ŋa a gebe, gebe, gebe. Wallahi, Allahu Taala ti me ga da yemmen dema, ke be ga Allahu Taala demana. A ti an na tu kebe na kallanŋunten ŋa, wallahi, tungan ni tunga sembente ya, azizun fi mulki, qawiyun, tunga sembente na Alla, la qawiyun. Sembe gante sembe be bakka, ken na Allahu Taala yemme. Ay la kono azizun, azizun fi mulkihi, la yughalibuhu shay'un, wa huwa yaghlibu shay'an, la yujizuhu shay'un, wa huwa yujizu shay'an. A ken na foni ni fonte Allahu Taala ni. A na fo firan fonte Allahu Taala. Ken na azizun. Azizun fi mulki, la yughalibuhu shay'un. Ke be ni nda de mere noxo. Fo surante tunka berni. Tunga ɲimu baga me ni duna yere de. Kude tanga yana me de. I gi yogoni karni, i gi yogoni yankandi de. Watten ni yogo yankandi, kallen ni yogo ŋa. Allahu Taala to Alla, gelli ke laga sebeti larti kama. Ko an ka ta Alla yankandi. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna, idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. A ko gelli beti forgano haqiqa koy Alla moxo. Wallahi, ɲi kile muru kati larti kama. Gelli gelli dunan tiga maɲa, an taxa ɲana xadi. A ni larti kama. Kude tarante ɲane. Azizun fi mulki, la yughalibuhu shay'un, wa huwa yaghlibu shay'an. Fo surante Alla nini, Alla ni ko nini. Naam. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا بما فيه من الآيات والبيان والذكر الحكيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وفروجنا من الزنا وأعمالنا من الرياء وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.